Chetong lok pen ta chekeng ardep prat prat de la. Marnoi. Kibi kithi aklimang. Tolasi puthot Singhi Robar pen kadokave akorte ingjir do-an aphan ta nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom lapen lamthe le chethan aphi lonang, lasi neli inut arloso aphan lamthe kevoi le neli pini le thot kevang thu kali. Sitame alangli hala East West pu alamthe pusi neli alangliphan mate ning kithi ahut mate ning kipung ahut mate halapu Longki Timung mate Rose Mili Teron Milikpi a video theklong lok pen menmen sentiment aphan, sentiment amar alangli ta hala East West pu alam sapso kipu kechokche pusi neli sentiment pen masi chetong lok te kecheng ardep prat prat de pu laso alam kipu. Lasi alangli ako video bonai thulo, chetong lok achardep rum rum de nang pu alangli. Neli kachechok kachetheng aphan lok puson neli madu ahana pherere ahem damphlut si chok dam reji. Sitame social media along kachepakeng nei mate kachethan nei kachepare nei bang laso arloso aphan mo non aphi bang madu aphan me East West pu kechokche ke East nathu ta dolo, West nathu ke dolo. Nelitum nathu ta chok-o pu chipupe lapen chokche pu ta chipu-un-e lapen hapu nathu ta chokpik pu chipu-un-e, chokche pu ta pu-un-e. Lason thakthak ne me ilitum kapakeng nei kenangsot lapen mek langno no langno atum aphan kekhang nei kapare nei ilitum kelang cherok tokji aphan kaike teme ilitum arideng si do, ilitum si kelang nei atum lo. Ilitum jongsi social media along jongsi kechokche atum aphan jongsi theklong lok te pakeng nei justice kehang nei ilitum arideng si lo. Madu ta YouTuber si klem ilitum me social media ni ilitum phodunde lang. Lason thakthak si tangte alangli lamthe kaningje alangthe arju chomstha. Ko beta alangli lam aningje thekpon longlo, neliphan kopilo nangkepu theklong lok ta chekeng ardep prat prat de thu, lasi neli masapso kechokche det dot thai pu neli ta lam ningje hedi, ne methang aphan neli chok-o pu masap ta chipupe. Kali ma iri pak kedo lasi cha ardep hur hur de nang he. Lasi alangli lamthe kaningje teme arjupon longlo. Ilitum ning kacheso mate ning kacheso pu alam vangve. Mate alangli aphan neli sentiment pen mate hapu ta Longki Timung bang hala inut araje keme mate Rose Mili Teron Milikpi abangpi aphan la, Longki Timung bang a-ok chodet pu a-system nangpo, a-ok chodet a-system lote alangli rengak ak masi apran armut der a-system lo ke di. Alangli chepon pedet ajoine si so arloso bang e chom nangdodun longji pu ta ho chom rong me hiat alangli damjuilo. Chekok si thatlo lo. Laso alam ketheklong pen mat alangli ta West mate East West pu laso apot kachipu kipu ajoine si neli menmen sentiment pen Karbi hian pulote madu asong jiro, ne hem asong jiro, madu hem asong jiro, lason theklong lok video pulote alangli ta so ahut kipudun pulote ning soji mate. Laso alam si alangliphan pu lasi next bang bang e alangli ta mesen hiat alam masi ningjepon nangpo. Alangliphan kedamtang ana video teme neli lang-an bomlo, like comment si pilo choro nangji. Sitame alangliphan kapakeng nangji bang ke ne pakenglo lapen non batai si bang ke video bang bonai pakai aphan si alangliphan chiningrilo. Alamthe lahelo Singhi Robar pen lasi puthot angdeng damthu phit nang. Lasi arloso kangbu lapen sarpimar kangbu kedo-an ke akehai Tuliram Ronghang sar aphan ke koihup nangnelo. Sarpimar kangbu ta Tuliram Ronghang nangchinidunde lapen ove kimi wrong number kachingki CM Tuliram Ronghang nangchinide. Lasi sarpimar aphan chiningrilo. Kedamtang a-video thai sitame bang penang an upload bang do masi neli ta ako rat athengno no nangvan pithudetlo. Lang-ik chom si nang ante sarpimar lamthe kaningje. Marnoi, kibi kithi aklim angphar apsomar chitikang sese sese Tuliram Ronghang nangmek nangche-ek dun serak non ma nanglang dun Karbi kisung. Si mathadamlo pulote kangnek ason sitame nanglitum sarpimar kangbu aling ke CM Tuliram Ronghang atum chinide. Lapen hajat asong le vang sita, Congress le vang sita, kopi a APHLC le vang sita nang risomar katponlo, nang sarpimar katponlo, nang sarmar longdunlo, nang risomar longdunlo pu ke toite lo leng kethe teme. Lasi ladak sarpimar atum ta lamlet det athek he. Kapakeng ning kenangsot atum lo. Lasi mo ephrang pen bang ke risomar, korjang, sarpimar mate hajat atum le kadun pusita akethe keding atum aphan ne paphu pon nangne. Kechokche along bang neli ta bidunde. Lahelo nanglitum ta lamlet det tahai. Lasi mo next pen bang ke arloso le ingbuchok pu ta kethe keding atum aphan ne pu nangnelo. Lapen risomar le mane korjang hala katponji ta kethe keding atum chinilo, lake hala kachoplang atum si angthin keheno lo hala ke. Labangsi neli choningri. Lasi madu akorte ingjir pusitame non pen pu aphrang ke sarpimar no, okorjang no lapen risomar no, sarmar no bang ahem arit kepri ke ington nangpo. Mek langno, no langno, balaso avur ba ilitum khang nangpo pusi neli S Enghi Robar pen choningri lethot lethot lo. Tangte puthot angkung damthu philo nang kejut si along S Enghi Robar pathan phina. Lasi Longki Timung apai apo. Kechokche ke Longki Timung lapen apo lapen apai amta dopo. Bang thom aphan bang ke madu amonit ta ardep prat bang avepinlang. Longki Timung aphanta pini sap dam plungplung avepinlang. Social media atum NE Karbi Live abang damlo hadak. Hadak kachethan alam ke thilot ahut ke hajat le koi te melo hala kethitang aphan. Kethilot aphan hajat le koi te melo. Non ke alang mathadamlo pute Longki Timung ke papun avepin asonsi chekrong. Doi parnen phak nei alangliphan. Lahelo neli choningri ke tangte apai apo atum aphan lamthe kaningje alam arju chom tha. Ong asopi do pu nangli, chuning 2025 si kaningje, anke non abang ke, to hala dak ghotona ho nelitum arjulo, ong apa, ong apa dolo nangchethanlo, ong asopi abang ke avelo, kenan dolaplo pu kaningje ante nang kosonsi la. Halaso kecheng ahut kali. Lasi jasemet pet arju ponlonglo. Apai apo ta kechokche ek nombor, lapen apo ta kechokche ek nombor. Halaso arlosopi nangkedunpo pu ahut alang nangdun longle, van longle, vanlote hem me chekai chokji pu anta ala apai abang kipu pulote apai ta hi-i lo. Di, apo ta hi-i lo ke. Hala aso del hi-i lilo. Lasi Longki Timung aphanta madu amonit chetonglok peta theng rop rop, theng rup rup, theng i-i no. Neli nangchoningri pu abang. Lahelo pini alamthe ba la balang mesen peta share, subscribe lapen next le chetong hona. Bye bye. Tata. Kardom.